여러분, 지금 이 순간에도 지구 어딘가에서 인간을 위협하는 동물들이 있습니다. 귀엽거나 작다고 절대 방심하면 안 돼요. 세계에서 가장 위험한 동물 탑5 지금 바로 공개합니다. 오야마, 아프리카 최고의 살인마. 온순해 보이지만 엄청난 공격성으로 매년 약 500명의 목숨을 앗아가는 무서운 동물입니다. 사이사자, 백수의 왕답게 아프리카 초원에서 매년 수백 명을 공격합니다. 집단 사냥 전술은 그 어떤 동물도 따라올 수 없어요. 3위 코끼리, 몸무게 6톤의 거대한 몸으로 돌진하면 그 어떤 것도 막을 수 없습니다. 매년 약 500명 이상이 코끼리로 인해 사망합니다. 2위 독사, 전 세계에서 매년 무려 10만 명 이상이 독사에 물려 사망합니다. 조용히 다가오는 만큼 가장 치명적인 파충류예요. 1위 모기, 놀랍죠? 하지만 사실입니다. 모기는 말라리아와 댕기열 등을 전파해 매년 무려 100만 명 이상의 생명을 앗아가는 지구 최강의 살인마입니다. 여러분, 자연은 절대 만만하지 않습니다. 이런 흥미로운 랭킹이 더 보고 싶다면 지금 바로 구독과 좋아요 눌러주세요. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go, I need to get my own summer style back. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of each land. The sound of the waves lapping on the beach is like a pleasant melody. Soothe my heart's troubles. Windows down with the wind in my hair. I feel so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip. Take me away, all worries to a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell of summer. I find a hidden cove where the dolphins rove. I watch them dance in the ocean's cove. I build a sandcastle high. I touch the summer sky. I sit around a fire, share stories that will never tire. I found the feeling of summer. I fell in love with the feeling of summer. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Sing it whispers secrets of each land. The sound of the waves lapping on the beach is like a pleasant melody. Soothe my heart's troubles. Windows down with the wind in my hair. I feel so free.